Ka kichai tauve. Ka kichai tauve. Wow! Mai, mai. Kipau me. Atung lang jong kapi do pau neo. Akhangtou tauvin ahi. Keiho jong kakhangtou tauvin ahi. He u di di aha khangtou dan dan hi. Akiche popo le. Akhangtou dan a. Phal ji ba. Pastor pu teni pa cha khu. Akiphon ta na. Pastor pu teni ka phon ta na. Video he, video he. Video he. Naosen namin ipi ham seita. Pi Kai. Pi Kai. Pi Kai? Pi Kai. Anu, namai jouse nen ta chu la. Pi Kai na, aja wala nga ho pa ka pui tin na, chapa jong ana bu lou na. Chule, min phah ding khat le ni umin, hilaiya executive ho chu takhat ahi tan. Executive hilouva pen hinla ho chu, memento hin sema, gollhang ove, ama chunga kipa thu kahin seiyin. Medal design hin sema, Pastor pa, Pastor Maminthang, ama chunga kipa thu seiyin. Executive ho, hin kitupi, chule vale, tela lo ho sutuma, Pupong, Gollhang Lalmuk le Obed, chule adang dang ho na. Amaho chunga kipa thu kahin seiyin. Neh le chah dinner ding hin gon tuma nungah toilou na. King Today toh aman connection ahin sema, ahin seilha jin ama chunga kipa thu seiyin. Chule, Executive ho hi, gollhang ngen chang kahi jeh uva chu gari nei kium poi na. Gari ja le, ning gari hin tudoh a, pate ho chunga, nabonchauvin, namin ho ipi hijongleng, naboncha chung uva kipa thu kahin seiyin. Chule, tuni nikho hi, chi kijat thei, uphal um hile na. Uphal, uphal ha, uphal ha. Uphal um hile. Pu Benny la ho, ingai thei lou ding oi, hia chu. Akin la bunga, uphal, hung kisei a, pa Lenpo na, ama, ahin tudoh jong kipa thu kiseiyin. Chule, Sunday school langa kichep le gu sia hin gong tuma, Sunday school oja ho, na. Aboncha chung uva, namin ho ipi hijongleng, nangho chunga kipa thu, KSO executive minin kahin seiyin ahi. Tuhin, chule, keiho, toh le vai tahtah, ipi ipi kibol tahtah, decision ho. Advisor teni umlouva jong hi ima kibol theilou ahin na. Amani ana kitong jingin, hijeh chun advisor teni Pa Hemthang le Pa Nungam, amani chunga jong kipa thu keiho executive minin kahin seiyin ahi. Chule ipi kisei jongle KSO chu, KSO changa chu hing theilou ahin na. KWS le KWA in jong Penthei theina nei panpi uva, mipi mobilization tahtah, fund mobilization tahtah, imalam pia taonau nei geldoh jiuvin. KWS chunga kipa thu kahin seiyin ahi. Tuhin, eiho lah hi, hin het jing ma bangin, Pu Pauneo, ISTV Director, ama pu chunga Mumbai a Director course jil thei a ahung hi ho ding in jong, hetpu thimna jong ahin na. Ama mun chu chuma jakha kium ahin, ahinla, eiho Mumbai a KSO support ahung op thei jong kipa thu kiseiyin. Chule, ama hi tu chunga director course Pathum chu an chai ahi tan. Jania chu degree apiu ahin. Chuchung chun a chu a class uva amaho vetsah dinga excellency award amu ahin na. A class uva dinga team pen ahin. Hijeh chun ama hi KSO mini memento kipe nom in. Hichu Pa Hemthang in pi doh na hin ne, continue sa to ang. U Paoneo, U Lampaoneo, U Paoneo. Hung jabo, chilang a. Ulen, bike chu. Ui, o, ham to. Lungna pen ka jai. Sim to masang, ka pe masang in, oh. Nai jep, nai jep. Kuki Student Organization Mumbai. Memento of appreciation. This memento is presented to Ngampao Haokip for the successful completion of film director course and winning Excellency Award for his outstanding performance from Mumbai Digital Film Academy on the 12th of February 2021. KSO thalenga Soikai teni, Sonkholin Mate, President KSO Mumbai le Henkholal Haokip, General Secretary KSO Mumbai. KSO le KWA le KWS. KWS thalengin. Thalengin kin ama memento pe doh na hin ding e. Kan kipapi uve. Aban bana jong lolhin jing hen. Mumbai hoi khangtou tauvin ahi. Tuhin, Upa Nevin houlimna anei nom a le. Minute 2, minute 3 tabang chu kapeu tale. Ahi. Me ngai ve, na me den ngai ve. Hello. Ka kipah in, amasapen in, eisem a, tuni chan geiya hinna damna eipe pa Pathen thangvahna kape masapen in. Amen. Ani channa in, KSO a konin, kipa thilpeh kiti tante memento kamu hi apatna pen ahin. Imphal a jong umin KSO hi branch chom chom cheh umin. Hijongle kachan dinga lomlou chu kana chan nailou jeh a chu eini kipe lou hin tin. Gangte student, ahiloule Vaiphei student, achom chom in, ISTV Kuki program kana bol doh jeh chun memento eini pesoh kei tan. KSO a kona memento kamu amasatna pen ahi toh kilhonin. Ken jong hiche course kajilna hi kahin chai toh kilhona neipeh diu hin, KSO jouse chunga, chuteng le KSO keu keu hipon, mipite ho jouse chunga naboncha kei chunga kipa thu kasei jin, nute pate hin, avel in jong sei kit kate, Mumbai hi mi ilhom jeh u ham, ikingailu uvin na. Ilhom jeh u jong hi maithei, hilou maithei. Kingailutna kiti hi mi lhom mi tam jeh ahipoi. Nangho a konin example tamtah ken jong juidoh thei kanei. Mumbai a Kuki chate ikingailut tabang hin, Manipur hihen lang Nagaland, Assam a kingailut leu hen, sotna statehood imu diu ahitai. Amen. Kingailutna jao louvin imacha lolhinna umpoi. Tun vang amin kasei thei poi. Weekend seh le bunia eikou. Aboncha kei a chu hi a list ho hi ken kakikoi soh kei in tun vang, nachung cheh uva kipa thu kasei in vlog a kit le kan bol kit ding ahin na. Nangho jouse chunga kipa thu kasei toh kilhonin KSO ho jana sangpen kape in, Pathen in damna eipeh a course chai thei a kaum jeh in kakipah in, kajil lou lai a ban, kajat kanam dinga katohdoh thei a le kajil jou teng le, ken jong ka level best kan bol ding, Kuki program hihen lang, keima direction na lang, album lang, ipi lang hijongle, tua sanga hapan a kahung pan ding ati chu, kajat kanam dinga, kahin jongle, Kuki mina kahin ding, kathi jongle, Kuki mina kathi ding ati kasei nom e, kakipah e. Oi. Upa Neo damsot hen. Upa Neo damsot hen lang. Damsot hen. Mumbai a Kuki mite hon maban a natoh ding, kasam ding ho hi, nung lolhin toh peh dingin best wishes kahin bol uvin. Chule, nang jal a, inam sung u hi, media lang tah film tang tah hung khangtou ding u hi, ikinep nau hin na. Nang jal a, tua maban a, media lang film langa, hung lut hon jong hilna nei ding u kakinep nau ahin. I umna cheh uva, taona in kigeldoh jing u tin na. Hichu, pen sei nom chu ahin. Mumbai te jong nang nahung jal in, khangtou dom dom u te ti hi, atahsa tah in kamu uvin, na, atachang tah in kamu uvin ahile. Kinepna lentah pumai nei dalhah ding oi ti kakinem uvin ahi. Amen. Ai, kakinem, ai. Amen. Sorry, kasei hei min khat um in. Ka vlog a jong kana sei kha tan. Mihem kiti hi Manipur a ichen teng le Meitei te chu dominant people ahin. Gamnei te ahin na. Gamnei te kiti, eihon gamnei te ahi ti. Gamnei te ti uva le ipi bol a ancestral land chu najoh doh ham kati nom. Najoh doh lou diu ahi na. Ancestral land chu ipi bol a dignity a du dan nakhel u ham. Henge, Manipur chu kisei hon le Meitei te gamnei te ahin. Aban teng le, ikingailut nau hi, abon cha kei a hi, ikingailu soh kei uve. Ahivangin, thingnoi in jong politically, economically, adang in Naga te, Kuki te kipha. Ahivangin, social media vang, ICV Kuki program kabol den, 24 into 7, hapta lhung kei a hi 24 hours kabol ahin, Tangkhul ten kei in kidoh uva tua hi, weekend si, only Saturday le hun pung khat bou se abol. Social media kin, midang Naga te, midang dang, Meitei te vang kati poi. Naga te tribe dang jouse ikhokal tabang in, thingnoi in jong khokal utin, politician hon jong ijat inam dingin, midang jouse khokal ute ti kasei nom e, kakipah e, hachaina pen. Khantouna ding, khantouna ding, ti slogan hi ama chi pi hin pa hi, khantouna chu tamtah isei pi hui tai na. Ipi le, achaina kei a, kei president hi jong leng. Kei COVID-19 dungjui a IIT campus a kipotdoh thei lou ahin na. Hicha kihon chu meeting kanei uva, hicha kona chu kong kivaipo u ahin. Tua keiho executive ho dinga hi last social event ahi tai na. Hiche a, loi le pai executive kachang khompi ho. Kha le chunga, amaho jal a hi, event ho lolhing ahi jeh in, amaho chunga kipa thu seijou lou kahin phong e. Ti chu kahin sei ahin. Ipi le tuhin, bu nehna dingin, Pastor Kamboi, aman taona eihung neipi le pante. Ikanna ding toh, bu nehna ding. Achaina chan lou. Le, umna chet un mitching iti lou. Pauchapna nei tiu. Van Pathen, chung Pathen. Tuni keiho sese taga Mumbai khopi muna umten golse kabolnauvin, ka program golnauvin, agonggaltu keiho hilengun le Lalpa alotinsaktu nang la hung panga, kipa le thanom takin tahsa le lhagao va lei kibolsak u. Boina bangma umlou helin damtakin lei chaisah jeh un. Hallelujah. Nakengin kipa thu katun u ahi. Kamasang lampi ding teu nang khut in kahung kikoi un. He Pa, nangin lem lei tipeh u ahi chun, kigolin lungkitup tah le thakhat in kipah takin kal kason thei ding jeng gol u hin. Nung le le kavaihomna bangkim jouseuvin Lalpa, kithugolna, kithununna, kithutopna, Nazareth Jesu minin eipe jing un tin le la chan na panpina kahin u hi. Kakikhen ding kon un lamin loupi pan komin kakikhen tagoi le le Lalpa, kanek ding u an, kagonggal un, je nek ding te hi nangin tahsa le lhagao in damna iselna kanei u. Ka Christian sakho, ka Christian hinkho va, tahsa le lhagao le, nangma min loupina dingin, la lampi ho jang jing Christian la chate kahi jing jeng theina dingun eihung malsom a, kanek ding u an hile Lalpa, nangin hung sutheng thouvin lang, tahsa gu le phe le vo a damna kaneina dingun eihung malsom intin, ka Lalpau deium, Nazareth Jesu minin kadon u ahi. Amen. Thank you, George. Hin ve vo, hin ve vo, Pu Pauneo, Pu Pauneo vlog ahi. Bye bye. Avelin. Na post dia em piti dia na. Hoi. Henge, henge. Chom khat cameraman kahi. Pu John Neisel hi, inja chu cameraman ana kisu in, ama hi, tuna hi top scorer lai ta na hi.